Kole atu kia Sione. Haʻu ki muʻa ni, ko e faʻahinga tātānaki eni ʻa e mātuʻa pea nau ō ʻo tolo mate. Kae kei tuku pē 1000 ia ke ʻai ke pale tama ko eni. Sione, ko e faʻahinga, ko e pale ko eni naʻe ʻomai mei Vaikumete. Ko hono ʻai, ʻoua ʻe ʻai ʻo tuku ai pehē ʻi. ʻAi hano kiʻi fakahounga, laka mai ki loto ki hē. ʻOua ʻe maʻu pē sila pea faʻo. ʻAi ki loto ki he pale. Ko e tauʻolunga ko eni, tauʻolunga ia. Mai tama naʻe tātānaki sēniti maʻau pea ʻalu ʻo tokoto hē. ʻAi ha kiʻi fasi kia, ʻai ha kiʻi fasi ʻo Sione. ʻAi ha kiʻi fasi ʻo Moma. Fasi naʻa tau tolu kātoa pē. mai ʻi he ʻaho ni. Ko e finemotuʻa ko eni ʻoku tuʻu, ko e fakafofongaʻi atu pē ʻa e Siasi Metotisi Waterview, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Sione Nahe. Pea ʻi he efiafi ni Sione, kimuʻa ke u fai ha kiʻi lea fakamālō, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki talamonū fiefia mei he kāingalotu ʻo Waterview ʻi hoʻo hokosia hoʻo ʻaho fāʻeleʻi ʻi he ʻaho ni. Neongo pē ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa, ʻa ʻoku ʻoatu ʻemau pōpoaki talamonū kiate koe Sione. Mo e lea ʻa e Saame, ko e tangi pē ʻa Sihova, ʻikai ke masiʻi. Fakamolemole lahi atu ki he fāmili ʻa Vaitulala. Kae ʻumaʻā foki ʻa Mele pea mo Tāna, pehē foki he uitou vale ʻi he fofonga fakalea ʻa e siasi ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ʻikai ke kau fakataha e faifekau pea mo e sētuata ʻi he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu ai ke fakafofonga he efiafi ni ha fakamālō loto houngaʻia pea mo ha pōpoaki talamonū kiate koe Sione. Neongo pē ʻoku ʻikai lava ke fakakakato ʻe he siasi e fatongia, ka naʻa ke tuku pē koe he fāmili lotu. Pea ʻoku mau ʻilo fakapapau pē, neongo e mamaʻo ʻa e kui naʻe tō matakakano ʻo tauhi, ka naʻa ke fanongo pē mei ai ʻi he ngaahi kupuʻi folofola mo e akonaki ʻoku ʻomi ai koe ʻe he ʻOtua ʻi he aʻusia ho ʻaho fāʻeleʻi he ʻaho ni. Pehē ʻa e talamonū kiate koe Sione he efiafi ni. Fakamolemole atu, ʻikai ke maʻu ʻe Waterview ha meʻa, ko ʻemau pōpoaki pē, ko e tauhi pē ʻa Sihova, ʻikai ke masiʻi. ʻOfa lahi atu kia Mele mo Tāna, tapu ko fai mo e poupou. Neongo foki ko homo foha, ka naʻe nofo pē ia ʻa Vale pea mo Sione Nahe. Pea ko e meʻa kotoa, ʻoku mau fiefia kotoa ʻi he kau fakataha mo kimoua, neongo ʻoku ʻikai ke mau maʻu ha meʻa, ka mau kau fakataha ʻi he kātoanga fiefia ʻi he hokosia ʻe Sione hono ʻaho fāʻeleʻi he ʻaho ni. ʻOfa atu foki ki he faifekau kia Vaitulala, pea mo e fua e fatongia mamafa mei he feituʻu ko ē. Neongo pē ʻoku siʻi ʻa e feʻuhiʻaki, ka ʻoku tau feʻofaʻaki pē ʻi he felotu hūfiaʻaki ʻa e ngaahi fatongia ʻoku ke fuesia pea mo e fāmili ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ha lea feʻunga te u fai maʻa kimoutolu, ko e fakafofongaʻi pē ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻi he aʻusia ʻe Sione hono taʻu 21. Pea mo e fakamālō kia Mele mo Tāna, pehē kia Vaitulala pea mo Valeti ʻi he meʻatokoni lahi kuo mau maama ai, pea tau lave ai he ʻaho ni. Tuʻa ʻofa atu, fakatauange kiate koe Sione, toe ʻoatu ʻe he ʻOtua ha ngaahi ʻaho lōloa maʻau, foaki ha poto mo ha ʻilo, ha maama ki hono tataki mo e fononga. Mau pōpoaki talamonū atu, tuʻa ʻofa. ʻĒmeni. ʻi he tau kātoanga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tuku ha kiʻi foʻi houa ʻe taha, ke fai ʻaki ʻetau fakamāʻopoʻopo. Ko e kole atu. Taaʻi mai ʻetau foʻi fasi fakaʻosi. Fasi ko eni, fasi ia maʻatautolu kātoa mo e tama birthday, pea ka hili ia, ke fai haʻatau lotu, pea kamata leva e fakamāʻopoʻopo ʻetau meʻa, sai ange pē ʻetau ʻosi kimuʻa, ʻi haʻatau ʻosi tōmui. Ko e kole atu, ʻai mai haʻatau kiʻi foʻi fasi hokohoko ʻe ua, pea ʻosi ia ke fai leva haʻatau lotu. Kole atu ki he tama birthday, Sione, Solema, ʻalu ki loto. Toe pē ko e birthday ʻi he ʻaho ni. We need to see you there. 21st birthday is come once. Come to the middle. Fakamālō kia nautolu he nau lava mai. Fakamālō. Thanks everyone for coming. Please have a good time. Happy rest of the weekend. Let's catch up soon. Taaʻi mai ʻetau fasi ka tau. ʻE pehē ke tau ʻai ʻa e pasipasi maʻa e TJ. ʻOsi ange pē ʻetau birthday ʻaho ni, lava ai pē mo ʻetau lotu. Lava ai pē mo ʻetau fakamālohi sino. Lava mo ʻetau talanoa mo ʻetau feʻiloaki. Ko e tui ko e lotu ia. Kakato ʻetau meʻa kotoa pē. Tau fiefia, tau lava pē ʻo fai ʻetau kiʻi disco, pea lava mo ʻetau lotu. Ko e kole atu. Mou kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga, ke fai atu haʻatau lotu. Please, I'd like to invite you all to please stand and we can all say the conclusion prayer of our 21st birthday today. And I'd like to convey our sincere thanks to you all who are take your time today to come and be part of this very important celebration for Sione today, his 21st birthday. Sione, your 21st birthday never come around twice, just once. Can we put our hands together for the last time for the birthday man? Loving and gracious God, we come together as your people to celebrate your love, celebrate your care, and celebrate with us the families and relatives and friends this afternoon. We got no words to express our sincere thanks to you for your loving and for your caring in this year. And we'd like to say, mālō ʻaupito to you, God, and thank you so much for all the stuff and for all the blessing that we have. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani, ʻAfiona, mau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai. Tuku mai ʻa e ʻaho ko eni ke tau fononga pea mo koe. ʻApongipongi mo e ngaahi maʻunga kelesi, ke kau ai pē ʻa e ʻAfiona. Kelesi ʻa e ʻEiki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mau lotu ʻo fai kiate kimautolu ʻi he hoʻatā ni ʻo ʻonaʻonahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou lava mai. Kinautolu ʻoku nau ʻi peito ke fakamāʻopoʻopo atu, ko mautolu te mau hola, te mau hola mautolu ʻosi taimi.